A big family. Not too big. How many brothers and sisters? Siblings. Older or younger? Mother and father. Grandmother, grandfather, grandparents. Many cousins, aunts and uncles. A few. We are close. We are not very close. We talk a lot on the phone. We are friends on Facebook. We spend some days and holidays together. Married. Husband and wife. Son, daughter, children. મોટો પરિવાર. બહુ મોટો નથી. કેટલા ભાઈઓ અને બહેનો? ભાઈ બહેન. મોટા કે નાના? માતા અને પિતા. દાદી, દાદા, દાદા દાદી. ઘણા પિતરાઈ ભાઈ બહેન, કાકી અને કાકા. થોડા. અમે નજીક છીએ. અમે બહુ નજીક નથી. અમે ફોન પર ઘણી વાતો કરીએ છીએ. અમે ફેસબુક પર મિત્રો છીએ. અમે રવિવાર અને રજાઓ સાથે વિતાવીએ છીએ. પરિણીત. પતિ અને પત્ની. દીકરો, દીકરી, બાળકો. דידי וجاخי. ארציסה דידי. רמדניצמן דדה. דאדזמה. ופרוסיק תואחל גזרתה. דדה דה מאמה. בביה בבוה בביה דה בבוה. ბევრი ბიძაშვილი, თეიდა და ბიძა. რამდენიმე. ჩვენ ახლოს ვართ. ჩვენ არ ვართ ძალიან ახლოს. ტელეფონზე ბევრს საუბრობთ. ჩვენ მეგობრები ვართ Facebook-ზე. კვირას და არდადეგებს ერთად ვატარებთ. გათხოვილი. ქმარი და ცოლი. შვილი, ქალიშვილი, შვილები. Una gran familia. Non demasiado grande. ¿Cuántos irmãos e irmãs? Irmãs? Maior ou mais novo? Nai e pai. Aboa, abo, abos. Moitos curmãs, tias e tios. Ulgantur. Estamos preto. Non estamos moi preto. Falamos moito por teléfono. Somos amigos en Facebook. Pasamos os domingos e festivos xuntos. Casado. Marido e muller. Fillo, filla, fillos. Eine große Familie. Nicht zu groß. Wie viele Brüder und Schwestern? Geschwister. Älter oder jünger? Mutter und Vater. Großmutter, Großvater, Großeltern. Viele Cousins, Tanten und Onkel. Ein Paar. Wir stehen uns nahe. Wir stehen uns nicht sehr nahe. Wir telefonieren viel. Wir sind Freunde auf Facebook. Wir verbringen Sonntage und Feiertage zusammen. Verheiratet. Ehemann und Ehefrau. Sohn, Tochter, Kinder. Eine große Familie. Nicht zu groß. Wie viele Brüder und Schwestern? Geschwister. Älter oder jünger? Mutter und Vater. Großmutter, Großvater, Großeltern. Viele Cousins, Tanten und Onkel. Ein Paar. Wir stehen uns nahe. Wir stehen uns nicht sehr nahe.
Wir telefonieren viel. Wir sind Freunde auf Facebook. Wir verbringen Sonntage und Feiertage zusammen. Verheiratet. Ehemann und Ehefrau. Sohn, Tochter, Kinder. Una gran familia. Non demasiado grande. Cantos irmãs e irmãs? Irmãs? Maior ou mais novo? Nai e pai. Aboa, abo, avós. Moitos curmãs, tias e tios. Uns cantos. Estamos preto. Non estamos moi preto. Falamos moito por teléfono. Somos amigos en Facebook. Pasamos os domingos e festivos xuntos. Casado. Marido e muller. Fillo, filla, fillos. Didi ojahi. Artsi sedidi. Ramdenitsma dada. Dadzma. Uprosik tuachal gazerta. Deda da mama. Bebia, babua, bebia da babua. Peoribiza shweli, teida da biza. Ramdenime. Ჩვენ ახლოს ვართ. ჩვენ არ ვართ ძალიან ახლოს. ტელეფონზე ბევრს საუბრობთ. ჩვენ მეგობრები ვართ Facebook-ზე. კვირას და არდადეგებს ერთად ვატარებთ. გათხოვილი. ქმარი და ცოლი. შვილი, ქალიშვილი, შვილები. મોટો પરિવાર. બહુ મોટો નથી. કેટલા ભાઈઓ અને બહેનો. ભાઈ બહેન. મોટા કે નાના. માતા અને પિતા. દાદી, દાદા, દાદા દાદી. ઘણા પિતરાઈ ભાઈ બહેન, કાકી અને કાકા. થોડા. અમે નજીક છીએ. અમે બહુ નજીક નથી. અમે ફોન પર ઘણી વાતો કરીએ છીએ. અમે ફેસબુક પર મિત્રો છીએ. અમે રવિવાર અને રજાઓ સાથે વિતાવીએ છીએ. પરિણીત. પતિ અને પત્ની. દીકરો, દીકરી, બાળકો.